Þakka ykkur Leó Jónsvöðursins og Guðin Ergrímssyni fyrir frumframtakið og óska sérfestingum til hamingju með fallegasta miðbæ Íslands, þann fallegasta í Evrópu. Og nú skulum við láta heyra í okkur: miðbærin lifi, miðbærin lifi, húrra! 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 Og reyndum kraftur aftur: miðbærin lifi, húrra! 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 Þú varð armilegt, ég sá að skvettist upp á nokkuð brjóst.